Yeah! Kenn ich noch. Lang schon haben wir gewisst, dass nix sicher is, außer dass die Zeit, die rennt, ja, des is uns gewiss. Und so hat noch viele Johre manches a sein Reiz verlore. Doch zum Glick find ich bei Zeit als e neie Zeitvertreib. Männer Ende 30, die schon ganz mied und abgeschlafft, die tun jetzt all ganz fleißig rudden. Jeder riert und jeder schafft. Am Feierabend kann mer se sehe. Zwische Gips und Holzregal, im Kerschel an de Kasse stehe. Vollgepackt mit Material. Im Baumarkt, ja, es is, wo Männer richtig Männer sin. Im Baumarkt gibt's de beste Ware voll ins Wohle. Baumarkt, Schlagbohrpress, Hämmerbild und Mischmaschine. Baumarkt. Installiere, repariere, so was macht heit jedermann. Am End verputze, tapeziere, grad so gut als wie er's kann. Beamte, Ärzte und Juweliere, all die, wo schunsch kee Schick ariere, sieht mer uns jetzt um 4 zum Fachmann und wir Baumutiere. Baumarkt, ja, des is, wo Männer richtig Männer sin. Im Baumarkt gibt's de beste Ware voll ins Wohle. Baumarkt, Schlagbohrpress und Hämmerbild und Mischmaschine. Baumarkt. Awwer manchmol, do kummt's vor, du triffsch beim Bohre mol e Rohr und uff Putzschelle Bommelose, zugegipste Schalterdose, Rohre, die mit Putz verstopft und Nägel, die wo krumm gekloppt, Kabel, die wo nimmi gehn und Schrauwe, die sich nimmi drehn. Oder stellsch dich dappisch dra, und dei Fra steht hinne dra. Ei, die dir gute Rotschläg gibt, do wär so mancher ausgeflippt. Awwer in uns kocht kee Wut, a wann sich nix mehr riere dut. Und mir tanken frische Mut uff'm Parkplatz an de Waschtelbud. Im Baumarkt, und es is, wo Männer richtig Männer sin. Im Baumarkt gibt's de beste Ware voll ins Wohle. Baumarkt, Schlagbohrpress, Hämmerbild und Mischmaschine. Baumarkt. Liebes, des mit dem Bild vun der Oma, hab ich schon gesagt, es geht schief, die konnt mit dem Bild net noch um sich mache, jetzt is Schwiegermutter runtergefallen, aber jeden Tag haben wir wieder zusammen, es geht zack, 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 und bam, bam, bim, sim. Das Bild kann man immer noch nicht als Zielscheibe fürs Großkaliber schießen, beim Schießen bereuen die Roller Wochen, außerdem tut mir das mit der Sauerei leid, aber die ist auch nicht gut, bin runtergefallen. Jetzt kommt schon wieder neu, ich spiele und überhaupt nicht, die Maschine mit 5 Millionen und Krämpfe verloren, schon hol ich, hol ich, weiß du, ich hab geguckt, ich red schon mit gut, ich gehe nicht an die Friede, gut, ich nehme an den Käfig, die 5 Minuten sind wir wieder da, ich bring aber aus, ich liebe es, ein Schraubenzieher oder zwei, hey! Im Baumarkt! Im Baumarkt! Im Baumarkt! Im Baumarkt! Oh, do drauße uff de Gasse. Weil, ich weiß net, gibt's drauße was zu trinke? Net, dass er dehydriert aussieht, aber der Anästhesist eures Vertrauens steht do in dem Torboge drin. Der macht euch sofort was zwischen langem Vergessen und tiefem Schlaf. Das sieht gut aus. Mir bleiben noch en Ageblick bei de Männerlieder. Un mer hot jo erlebt, wie die Gewerkschafte, also der ganze deitsche Gewerkschaftsbund, hot sich im letschte annerthalb Johr ziemlich politisch gesehe ufgeriwwe für die Niedriglohngruppe. Es ging um Erntehelfer, es ging um Friseure, es ging um Briefträger, Zeitungsausträger, Saisonkräfte und alle mögliche haben dann entweder 8,57 oder 8,75 oder 9,15. Es ging e Johr lang, ging das hin und her. Und ich hab mir immer gedenkt, warum geht kenner die wahre Niedriglohngruppe dieser Welt? Ne, es müsst ja so en Weltgewerkschaftsbund gewwe, der mol ufsteit. Und Männer, gedenkt dem Umstand. Wann ihr dehääm im Bett leien, es is unner de Woch, es is so halwer 12 und die Frau kann net richtig schlofe, sie werkelt sich als mol links und rechts und du merkst, oh, do geht was rum, ne? Und es rüttelt uf emol und der Mann sagt: „Schatz, Schatz, ja, Schatz, ja. Schatz, sag mol, hoscht du die Glühbirn ausgetauscht, do owe in de Lamp? Die war kaputt.“ Und du sagst: „Schatz, es is halwer 12, mer leien im dunkle Schlofzimmer un hän die Aache zu.“ Und de Frau sagt en Satz wie: „Ich tät awwer ruhiger schlofe, wann ich wisst, dass es Licht ging.“ Männer, wer steht dann uf? Wer kriegt keine Nachtzulage? Wer kriegt keinen Schichtzuschlag? Wer ist die Niedriglohngruppe auf diesem Planet? Net emol en Chines tät von seinem halwe Schisselche Reis ufstehe, fer die Glühbirn auszuwechsle, Männer. Ihr seid die wahren Helden, die do das Bett verlossen, über die Bettkant mitte in der Nacht sind. Das muss ich jetzt net vor mir rumtragen, verstehst du? Das rächt sich später, ne? Es gibt durchaus Futterneid in der Band, und der bezieht sich auch nur aufs Essen. Und ja, und wir haben gedenkt, wir brechen mal eine Bresche für die wahre Niedriglohngruppe dieses Planeten. Und wir machen auch als Band keine Unterschiede zwischen geschickte Männer und geschickte Männer. Man sieht gern oft einmal geschickte Männer, vor allem die Vollsortimenter, auch an der Weinstraße, manchmal bis um 9 oder um 10 uf, ne, halt. Um 10 is so der Mensch leer. Das sind alle Kerle am Parkplatz, stehen schon in der Pfandabstelle, ne, und du kommst und ziehst mal einer ab und dann gehst mal rein. Da ist keine Frau mehr drin. Kurz vor der 10 siehst du da drin Männer mit Zettel, ne? Je nach Tagesform sind die groß geschrieben. Ich hab da letztes Mal einer auf DIN A4 gekriegt. Da hab ich wirklich klasse ausgesehen, dass ich überhaupt in den Markt nei gedurft hab, war ein Ding, ne? Also wirklich wie etwas, was die Katze heimgebracht hat, ne? Große Zettel mit großen Buchstaben, Milch, Eier, Joghurt, ne? Alles, was man so, ne? Das Wichtigste immer zuerst vergessen. So Männer sieht man dann. Und wenn du einen Mann mit einem Zettel siehst, dann ist dieser Mann, auch wenn er selber gar nichts kann, grad wie du, ein geschickter Mann, weil den hat die Frau dann geschickt, seht ihr. Und das nächste Stück heißt geschickte